Om Swastiastu. Pamirsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Umanis wuku Krulut, tanggal 3 Juni, warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, genah panglukatan Tri Tirta, Pura Luhur Gunung Lebah Campuhan Tiga, magenah ring Désa Apuan, Kabupatén Tabanan. Ring genah suci inucap mijil panugrahan Ida Betara antuk prabawan Déwi Gangga, matemahan Ratu Déwi Mas Buncing, sané kapercaya olih kramané genah nunas preti sentana. Pura Luhur Gunung Lebah kaempon olih krama Banjar Apuan sampun katah ring sajeroning kawéntenan palinggih, wénten panugrahan Ida sakadi genah pasucian minakadi panglukatan ring pawongan. Sakadi sané sampun mamargi, umat sané sampun nglaksanayang tangkil ka pura inucap, pangacepipun nunas panugrahan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Para pangempon miwah umat miwah saking dura negara sané nunas panglukatan ring sajeroning wénten kaprebehan ring angga sarira, gering, durung madué preti sentana, kabaosang sampun prasida kadagingin. Tios genah panglukatan, taler kaanggén genah pamlastian. Panugrahan Ida Hyang sané maprabawan Gangga Déwi, Tri Tirta sané kamedalang ring pateluan tukad. Ring Campuhan Tiga, indik panglukatan ring Taman Beji inucap, dudunannyané karinin antuk matur piuning upakara ring Padma Betén Bingin, sané maprabawan Gangga Déwi, sané matemahan Ratu Déwi Mas Buncing. Mas Buncing sané kapracaya kramané masukseman kembar sané mapaiketan yéning krama nunas preti sentana. Wusan nunas pabersihan ring angga sarira, raris nunas panugrahan Ida masarana pejati, bungkak nyu gading, nedunang Betara Tirta Tiga, jagi pacang nglebur, nglukat sahananing sarwa trimala, dasamala, sarwa roga, sarwa gering, sarwa leteh ring angga sarira. Ring pamargin panglukatan patut kalaksanayang ring jaba sisi, ring pateluan tiga tukad. Wusan mlukat wau penangkilan kajeroan utawi mandala utama Pura Luhur Gunung Lebah, nunas wangsupadan Ida sané mayoga ring pura, mangda kasidian majeng Ida sané malinggih irika. Panglukatan sané sampun katama margi, tios saking panjak pangempon akéh taler saking dura negara, para spiritual, rohaniawan, jagi mlukat saluiré pangidepipun ring angga sarira. Yéning kaselehin nganggén nétra wantah wénten kalih tukad, sakéwanten sampun prajanten ring niskala wénten malih asiki, pinaka pamedalan Ida marupa toya anget sané pinaka toya kaping tiga. Juliana, Bali TV. Indik upacara negtegang karya ring Pura Agung Kertajaya Tangerang, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Sing ja malu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli nang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabute di Beli keras, tusing buin ada istilah saling hargai matuna. Pamiarsa, prawartaka Puja Wali sané kaping 63, Pura Agung Kertajaya Tangerang, kasarengin umat Hindu ngamargiang upacara netegang karya ri sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 63, tanggal 7 Juni, nemonin rahina Tumpek Krulut. Prawartaka Puja Wali sané kaping 63 Pura Agung Kertajaya Tangerang miwah umat Hindu ngamargiang upacara negtegang karya ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 63, tanggal 7 Juni, nemonin rahina Tumpek Krulut, upacara inucap kapuput olih pinandita. Tetujonnyané pinaka cihna rasa angayubagia tur bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk prawawan Dewi Sri ring sajeroning manggih nyuciang angga antuk nyanggra pujawali mangda sida manggih karahayuan. Upacara negtegang karya puniki kaaptiang napi sane kalaksanayang sida mamargi antar tur mabuat majeng krama wiadin umat Hindu sajebag Nusantara. Acara negtegang karya yang memiliki makna bahwa kita siap melaksanakan pujawali ke-63, baik secara sekala maupun secara niskala. Secara sekala kita melaksanakan persiapan masang wastra, bersih-bersih, dan yang lainnya. Secara niskala pada malam hari ini kita mengaturkan kepada Ida Sesuunan sane malinggih di Pura Agung Kertajaya Tangerang ini tentang kesiapan kita dan mohon arahan dan bimbingan beliau supaya pujawali yang kita laksanakan ini berjalan dengan baik, lancar, dan rahayu, gitu. Seperti kita, apa namanya, air, ya, air kalau didiamkan, negtegang itu artinya didiamkan. Air didiamkan sehingga semua kotoran, lumpur yang ada itu akan mengendap sehingga air itu menjadi jernih. Demikian juga dengan negtegang karya. Ya, kita buat negteg diri kita, kita introspeksi diri kita sehingga kita pikir kita jadi jernih. Dari pikiran jernih bisa mengakibatkan perkataan kita juga dan perbuatan kita menjadi baik, gitu. Sehingga kita bisa Kita sudah mulai memasuki acara-acara dan kegiatan yang berhubungan dengan niskala. Niskala banyak ke upakara dan spiritual. Nah, kita berharap dengan prosesi negtegang karya ini, maka semua yang terkait dengan kegiatan upakara ini dapat berjalan dengan baik dan lancar. Seperti sebagaimana yang disampaikan oleh Kian Banjar, kita mudah-mudahan bisa mengimplementasikan Tri Kaya Parisuda. Berpikir yang baik, berkata yang baik, berbuat yang baik, gitu ya. Sehingga apa? Semua kegiatan sampai penyineban itu dapat mamargi antar lan abrikarya. Tidak banyak yang, apa, yang ngedumel. Kemudian saya sudah akomodasi kalau ada perbedaan pendapat, kita bisa diskusi, diskusi melalui Zoom meeting langsung, sepanjang itu memang bisa kita akomodir. Pujawali sane kaping 63 Pura Agung Kertajaya Tangerang kalaksanang ring tanggal 7 Juni, nemonin rahina Tumpek Krulut. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, upacara pangabenan sane kalaksanayang olih krama Hindu ring Bali, pamekasnyane majeng para brahmana sane ketah kabaos palebon, sane majanten madaging papahan sane unik. Silih tunggilnyane sane kalaksanayang ring Ubud. Palebon ring Puri Ubud madue kaunikan ring makatah pahannyane, pamekas ring prosesi miwah piranti upacara. Silih tunggilnyane ngawigunayang bade sane ageng tur tegehnyane sida kantos 25 meter. Bade inucap kajangkepin antuk ornamen sane ringkit. Tios punika ring sajeroning negen bade nuju setra kalaksanayang antuk estafet olih krama sane nyihnayang pasikian tur panyarengan makasami banjar. Sadurung bade, lembu miwah piranti upacara mabakar kadulurin antuk nyolahang sesolahan pingit sane matetujon nyomnya sakancan sahaning sane kaon. Sawatara piranti upacara sakadi kain miwah lembu madue warna-warni sane madaging tetueknyane soang-soang, sakadi warni ungu sane nyihnayang warni pingit utawi kaagungan. Implementasikan resta-resta tersebut itulah akan muncul identitas-identitas sesuai dengan tatanan sosial budaya Bali. Nah, kami pada saat sekarang ini karena melebon daripada semeton puri, melebon, ngaben, mengabukan, ya, sesuai dengan juga yang kita warisi di Puri Ubud ini. Jadi, lembunya biasanya pakai kita lembu hitam, ya, dan bade sarananya tersebut, ya, tumpangnya yang menjadi identitas pokok. Karena itu merupakan warisan kita, kita di Puri Ubud selalu memakai tumpang sembelan. Nah, mengenai kegunungannya, tinggi rendahnya bade itu tergantung sekarang juga siapa yang meninggalnya dan juga kemampuan finansialnya, ya, kita tidak juga menyesuaikan dengan kondisi dan situasinya, juga waktu jarak daripada kegiatan itu dilaksanakan. Minimal di puri itu biasanya ya magunung tiga lah, dengan memakai Boma dan Garudanya, sehingga juga itu terkait dengan upacara pemelapasnya dan sebagainya. Sehingga di dalam konteks tinggi, rendah, besar, kecilnya itu tergantung dari situasi kondisi, juga dari yang dipelebonkan dan waktu persiapan pelebon itu sendiri. Pelebon ring Puri Ubud nénten wantah kadadosang ritus agama, nanging taler madaging seni sané kaunggahang dados ornamén miwah hiasan ring badé, lembu, miwah piranti upakara tiosan sané nyihnayang kaluihan seni tradisional Bali. Ring sajeroning pamargin palebon punika, kaunggahang dados atraksi wisata sané ngedautin manah wisatawan domestik trumaning mancanegara. Devi, Bali TV. Indik panglimbakan jogét bungbung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Acara puniki kamargiang risampun anaké alit menék uli. Makapah taler kabaos, mapandes utawi masangi. Masih makrama antar Ketua Banjar Jakarta Selatan, PHDI Jakarta Selatan, para pinandita miwah tokoh-tokoh umat Hindu. Emansipasi miwah panyarengan krama istri saha anggén TPS Cangin Puri Kauh wénten taler enem TPS sané kaayahin olih krama istri, inggihan ring TPS 6. PB POM, Kaprodi Ilmu Hukum Undiksha dan pemusnahan barang bukti kali ini dikriminalisasi. Di tengah sungai, sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan berkas tersangka sudah lengkap. Dapat kami sampaikan bahwa dari empat tersangka yang Pamiarsa, joged bumbung inggih punika silih tunggil tari pergaulan krama Bali. Sesolahan inucap madue gerak sane energik miwah dinamis, dados sesolahan sane kaloktah ring tengahing kramane. Sesolahan joged bumbung sane dinamis tur improvisasi, nadosang sesolahan puniki silih tunggil wentuk seni sane kaloktah ring Bali, inggihan majeng krama lokal wiadin wisatawan. Sesolahan inucap katahnyane kasolahang ring acara sosial kemasyarakatan ring Bali, tur nyarengang pangibing penonton sane nyarengang ngigel. Galah ungkuran ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, joged bumbung sampun akeh nami paweweh, inggiang saking gerakan tarian wiadin alat musik sane kaanggen. Yening duk riin joged bumbung kantun ngembel pakem sesolahan joged Bali klasik saha nganggen gamelan dados pangiring, rauh mangkin joged bumbung sampun nyansan rered agem-agemannyane, sakadi kadagingin gerakan erotis saha nganggen sound system dados suaran pangiring. Kalau dari tiang pribadi sih, sekarang mungkin lebih banyak ke modern-modern ya. Kalau dulu kan masih klasik gitu. Yang sekarang tuh bisa digabungkan, bisa kolaborasi sama sound system, bahkan sama gitar. Ya, mungkin bagi pencinta seni ada beberapa sah-sah saja ya, tapi ada juga mungkin yang kurang suka, ada juga yang suka. Biasa dalam seni itu pro kontra biasa. Kalau dari pandangan tiang sendiri ya, kan dari pandangan orang-orang kan beda-beda ya. Apalagi dari generasi ke generasi itu kan pasti beda-beda. Kalau dari tiang sendiri, tiang lebih suka sama yang klasik ya. Klasik dan bisa di, apa namanya, mungkin dikolaborasikan sama kendang kempul saja, pakai soundnya itu nggak, apa namanya, nggak ke pakai sound system full gitu. Itu sih kalau tiang pribadi ya. Lianan punika, silih tunggil pragina joged bumbung Bali, Mary maosang, daweg ngawitin dados pragina kantos mangkin, angganipun kantun anutin pakem tari joged Bali klasik. Tergantung sekarang kita yang menarikan. Kalau kita bisa menarikan tegak dengan pakem, ya kekentalan pakem itu masih utuh sampai saat ini. Kalau misalkan si penari nggak, apa namanya, nggak bisa, karena sekarang kita menari, ada beberapa penari yang menari joget itu di luar dari pakem itu, itu tergantung dengan musiknya juga, karena si penari itu kan mengikuti alunan musik begitu. Astungkara masih tekek megang pakem gitu, karena itu prinsip yang dari dulu, kalau bukan kita yang menjaga, siapa lagi? Pinaka seniman tari Bali, Bagus Oka miwah Mary ngapriang, joged bumbung sida mawali nglimbak pinaka tari pergaulan sane anut sareng susila, luih tur nyihnayang budaya Bali. Dewi Swarini, Bali TV. Indik palinggih segara ring Segara Karang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Dalam fungsi sosial maupun sejarah, ada satu Iya, nanti baru catatan saya, Dokter, ya. Nah, sejauh ini, ya, baik, memeriksa diri sendiri berarti, Dokter, ya, tadi agak disampaikan yang saya pastikan dalam waktu sementara. Kalau sebagai orang tua tidak mampu mengatasi depannya bahwa usia. Kasih sayang, sehingga mereka akan merasa bahwa rumah. Pamiarsa, ring Segara Karang Sanur, malinggih-palinggih unik sané polih perhatian saking warganet miwah kramané sané mawasta Palinggih Segara. Palinggih inucap kawangun saking batu kang sané wénten ring pasisi Segara Karang Sanur, Dénpasar. Ketahnyané kaanggén genah olih komunitas yoga antuk ngaturang banten sadurung nglaksanayang latihan yoga. Pelinggih Segara ini tidak hanya sebagai tempat ritual, melainkan juga menjadi simbol harmoni antara spiritualitas, seni. Pelinggih Segara puniki nénten wantah kawigunayang pinaka genah ritual. Pelinggih inucap taler nyihnayang karahayuan pantaraning spiritualitas, seni, miwah palemahan. Pelinggih Segara kawangun saking batu kaang, sawatara 2,5 siki tengah méter, antuk tegeh kantos 2,5 méter. Batu-batu karang mawentuk presisi, struktur sakral sané nénten wantah kokoh nanging taler ngwéntenin kaluihannyané. Ring genah pelinggih inucap wénten témbok batu karang 3 kali 4 méter. Raris ring ajeng pelinggih wénten patung ulam sané pinaka cihna sané ngemit segara. Nyabran semeng patung-patung inucap setata kaaturin banten olih kramané pinaka cihna bakti majeng palemahan. Sadurungnyané pelinggih segara kawangun antuk sénderan sawatara 13 warsané lintang. Daweg punika wentuknyané wantah marupa drum plastik sané kadadosang genah mabanten, katahnyané kaaturin olih krama sané jagi nglaksanayang senam yoga. Pelinggih segara rauhé mangkin sampun merenovasi. Proses pawangunannyané wantah nelasang galah kirang saking awuku, malarapan wantuan kramané. Madasar saking gegiras gotong royong, krama raris mupulang batu karang, ritatkala toya segarané sampun nyat. Ri tepengan mangkin pelinggih segara nénten wantah dados ikon spiritual ring Segara Karang, nanging taler pinaka cihna pamargi sané imbang pantaraning manusa sareng palemahan. Malarapan kaunikan inucap, palinggih segara polih uratian becik saking wisatawan lokal wiadin mancanegara sané kadaut olih kearifan lokal tur estetika Bali. Palinggih punika dados inspirasi indik mabuatnyané ngemit dresta miwah palemahan alam Bali. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.